Sanika Ala Pasay, sanika ostorê Saê Moro, Ala Pasa. Beno nêbeno, jü pasaê beno. Wayirê tek jü laci beno. Pasa ano ke lacê xo bizezno, va miradê xo çimo de memano. Waxtê ra tepia gineno piro mireno. Laz êno textê piyê xo sero nîseno ro, beno pasaê welatî. Serrê di serrî ra tepia cêniya pasay bena dicanî, pê manena. Kuna ra, ci ra kênekê bena. Pasa vano ez kêneke qebul nêkono. Mi rê laz lazim o. Lacê mi bibo ke mi rê çîyê serê na dîna de bimano. Kokê eslê mi mebo vîndî. Kokê eslê mi jüya mebo. Adirê kê mi mesero xo ra. Dûyê locina mi dû kero. Na xeber ser cênika xo keno teber. Cênike ke keno teber, sono jüya de bîne ano. Aye ra kî jü kêneke bena. Aye kî keno teber. Reyna zewicîno. Serrê, di serrî, çand serrî ke maneno Heq zano, cêniya pasay oncî kuna ra, aye ra kî jü kêneke bena. Ama na kêneke kî zaf baqil bena. Axirîya î verêna ra xebera xo bena. Aye ra kî 40 carîyanê xo temi kena, ci rê vana ke, eke mi ra kêneke ke bena, sima mîzdane birusnê pasay rê, pasay rê vacê ke lacê to bîyo. Carîye vatena kêneke kenê. Waxto ke cinike kuna ra, onca ci ra kênekê bena, mîjdan rusnenê pasay rê, pasay rê vanê ke mîjdana ma bide, saserdeyê to bîyo, lacê to bîyo. Pasa beno sa na xebere sero. Nîna kêneke zê layikî kenê pîl. Kêneke ke bena 15 serrî, pasa vengê telalî dano, xebere fîno ra şuko ra, şunetê lacê xo bikero. Kêneke qayît bena ke endî na xebere eve wedardene nêbena. Her çi vecîno werte, bena eskera. Kinconê camêrdu gêna pira, sona lê pîyê xo, pîyê xo rê vana ke, bao, ostorî zeng ke mi rê, ez şunet ra ravêr tenê bağ û baxço de bifetelî. Tenê bağ û baxço de bifetelî, ostorî biraminî. Pasa vano hay hay. Pasa ostorê xo yê en rindî dano zengkerdene, dano ardene. Dawul û zurna cinenê, kêneke bena aspar, ostorî nata fetelnena, bote fetelnena, fîna kay, xafil de ninge kuna zengîyê ostorî ra, ostorî ramina koo ser. Kunê dima nêresenê ci. Na kêneke sona, sona verê çemê de girşî de vecîna. Sêr kena ke boverê çemî de çutê vergî jü layiko de qiskek gurote pê, ercînê ci. Na vana ya Heq, tirê tirvanê xo oncena, nana pira, cinawiro îza de kîsena, lacekî xelesnena ra. Kêna pasay wayirê hunero bena. Her zon ra fam kena, her zonik, her jüanik zanana. Layikî ra pers kena vana, ti kam ay, ti lacê kamî yey? Lacek vano ke, ez lacê Saê Moron o. Kêneke lacê Saê Moro ercena terkîya xo, kuna rae. Kuna rae sona welatê Saê Moro de vecîna. Waxto ke êna îza de vecîna, vênena ke kulînî şa girêdo. Îna kî seke layikî vênenê, têde pîya benê sa. Saê Moro aye beno keno meyman. Rocê, di rocî, di hîrê roj dima lacek êno lêw kêneke, kêneke rê vano, pîyê mi hîrê roj ke meymanî bîyî tamam, êno vatena waştena to pers keno. Êno vatena waştena to pers keno. Usilê meymanîna pîyê mi nanîyo. Halêtîya to dano to. Eke to ra vano ti çi wazenay, ti ci rê vaze ke ez varlixîya dîna nêwazoni. Ez Ala Pasay wazoni. Ala Pasa namê ostorê ma o. Serê na dîna de î ra qeetin, î ra kîp ostor çin o. To ke Ala Pasa wast, beno ke pîyê mi mewazo Ala Pasay to do. Pîyê mi xora Ala Pasay nêdano to. Çike pîyê mi destê xo ya qayîtê î bîyo, ebe destê xo ya kerdo weyî. Ebe zerrî weşîna xo ya o kerdo weyî, heskerdena xo ya kerdo weyî. Eke pîyê mi Ala Pasa nêda to, ez berboni. Voni ke, dêmax ke mîza heywanî mi ra zaf qedirina, qîmetina. A waxt o ostorî dano to. Hîrê roj ke werte ra vêrenê ra, pasayê Saê Moro êno lê meymanî, meymanî ra pers keno. Kêneke ra pers keno. Vano, ez wazon ke halêtê to dî. To lacê mi ardo. Ti halêtîya xo çi wazenay? Kêneke vana ke, ez Ala Pasay wazon. Ez varlixîya dîna ra qe taba nêwazon zobî. Pasayê Saê Moro vano, ewlad, Ala Pasa siro ke kurik bî, mi ebe senî qeyda rae berde sirrê î ser, ebe çi hala girot pê girot ard ti nêzanay. Mi ebe destê xo ya o kerd weyî, kerd pîl. Î mi ra mewazi, zobîna çi wazenay mi ra biwazi. Kêneke vat, Ala Pasay danay mi bidi, nêdanay kî ez terknon son. Ez zobî to ra taba nêwazon. Xatirê xo wazena kuna ray. Lacê Saê Moro berbeno, pîyê xo rê vano ke, To jü ostor mijdaneya mi de nêdan. Dema ke mîza de heywanî mi ra zaf qîmetin a. No xort ke mebîyêne, vergu ez kerdên parçe parçe werdêne. Naye ser pasa xortî peyser dano ardene, ala pasayî dano ci. Na kêneke ala pasayî zen kena, gem kena, nîsena ci. Ala pasa êno ra zon, ci rê vano, kamcî hat ser wazena ez sêrî? Kêneke vana, mi bî dugelonê bîno ser de bere. Ala pasa vano, çimanê xo werêne, çimonê xo qapan ke. Kêneke çimanê xo nana werê, reyna kena ya ke çi bivêno. Haê dugela de bîne de vecî, ti nêvanay ala pasa sir beno, sir de sono, kes fam nêkeno. Na şuke de kî pasayê beno, jü kêneka pasayî bena. Na kêneke rastê şuke de vaye dana piro 3 metroyî xorî, 4 metroyî verind. Vana kam ke ebe ostorê xo ya na vayî ser ra xîl dano, ez î gêno. Kêneke kî kay ra hez kena. Ala pasayî rê vana ke, ela bê ma kî xîl dime nî vayî ser ra, ela na sa vana. Ala pasa vano, ti kênekay, a kêneka, aye gênay se kenay? Vana, va bibo, axirê xo rê xezelînîme, tenê leqonê xo bikime, tenê hewdirîya xo bîyame. Ala pasa vano, ma ti xo rê, ma xo rê ti zanay. Eke hênî yo, era mi nîsi pek û paldimanê mi bonci, mi nî kowo sani, bivazni. Key ke ez araq de mando, araq ke pekanîya mi ro şî war, mi biramini vayî ser. Ez a waxt vayî ser ra xîl don, vaz don bover. Vaz don bover. Kêneke nîsena ala pasayî, ala pasayî ramina ko. Kam ke vêneno vano, law law no kam o bîyo budali, vecîyo, vecîyo ra nî ko, ostor ramino ko ser o fîno kay. Waxto ke araq pekanîya ala pasayî ro sono war, ana verê vayî. Ala pasa hîrê gemî sono, hîrmêno gemî de kî vayî ser ra xîl dano bover. 4-5 metroyî zêde perreno ra. Kêna pasayê a şuke, wertê o qelebelixo ke orte de ronîsta îza ra xeleşîna ra êna. Wertê mora mîyanê a bîne de mor nana pira ke va peydo, va peydo belî bo. Kêneke ebe ala pasayî ya sona kê pîre de bena meyman. Pasa delal dano piro, vano ke, o ke vayî ser ra ostorê xo ya xîl do, bêro pasa kêna xo dano î. Zaf xortî sonê. Çiqa ke xortî eşîne pê ginê raye ênê. Kêna pasayî vana nê, nî nîyî. Kamcîn o se kena vana nê, no nîyo. Kam ke anê, a vana nê, no nîyo. O ke vayî ser ra xîl do, morê mi wertê menê î de esto. Êndî ke kes nêmaneno, pasa pers keno, kam mondo, kam nêmando? Serê ci gêrê bîyarê. Vanê ke jü meyman hawo amo kê pîre, kê pîre de maneno. Jü o mondo. Pasa emiri dano, meymanê pîre dano ardene, qaytê wertê mora mîyanî keno, se keno ke beneka morî ha menê kêneke ra. Pasa ano kêna xo dano ci, veyvê îno keno. Di hîrê rojî ke mavên ra vêrdî ra, kêna pasayî sêr kena ke a kî kênek a. Sona pîyê xo rê gerre kena, pîyê xo rê vana ke, bawo, qey Heqî ra nêtersenay? Caro kêneke kêneke de zewcîna? Însan caro kêneke dano kêneke? Pasa xo xo rê vano, na qeweta nî, dest payê nî, kêna mi hona ebe nîya qayîl nêbena. Vana kênek a. Allah Allah, na senê xeber a? Se bikero? Xatirê kêna xo kî nêsikino pasa. Xatirê kêna xo esto. Vengo serebirî dano, vengo serebirî dano ke serê î piro do. Camat êno peser, qeşî keno mavênê xo de, vanê, pasa serê xortî çay danay piro? Hên kenay, bîya birisne devê pîlî ser, va devê pîl ra îcarê tuyî 40 serre bîyêro bîyaro. Xora o ke şî lê dewê devê pîlî, xora ke o şî lewê devê pîlî, devo pîl î keno parçe parçe. Hona kes îca ra wes peyser nêgêro ya nîyamo. Ti kî ebe na qeyda vatena kêna xo anay hurîndî. Pasa vatena camatî qebul keno. Emir dano, zamay dano ardene, vano, devo de pîl esto. Nawo 40 serra malê milkê mi ser o nîsto ro, îcarê malê milkê mi nêdano. So î devê pîl ra îcarê mino 40 serre bîyî bîya. Kêneke vana, hay hay, nîsena ostorê xo, ostorê xo ramina, raye ra ostorê xo vano, wayîrê mi, mi bê ters biramine, qe taba ra meterse. Çimonê xo qapan ke, to ke reyna kerdî ya ma jû serê tumî de vecînîme. Mi dîyarê tumî de girê de. Dîyarê tumî de dara de girse esta. Mi binê a dara girse de girê de. Kemero ke zê kemerê revetî girs o, vecî î kemerî ser, vengê devî de. Hela dev to rê sa vano. Dev ke herslemîs beno, êno ke to parçe parçe kero, a waxt ti ci rê vaze ke, selamê ala pasayî sima rê esto. To ra îcarê pasayî, o îcaro 40 serre to dest der o, î îcarî wazeno. Vano eke wes bêro kor bimano, herd û asmên kon têra. Dîna qaf qaf bo kî ez dîna rê îcarê pasayî î ra gêno. Keneke sona vecîna serê kemerî, zera vên dana. Gelê devo, gos mi ser nê! Devî pêro jü fek ra vanê, Qotiko qarnaşî, ti kam ay ki ma gos to ser nimi? Seke hên vanê, galm kenê ênê keneke ser. Na qayît bena ki devî ênê naye parçi parçi kenê. A waxt vana, Selamê Ala Pasayî sima rê esto. Pasayî ver ra îcarê ebi 40 serri sima ra wad. Keneke vano, eke medê, dîna kon têser û têbini ra. Devî seke namê Ala Pasayî heşînê pê, benê gims manenê, hurindîya xo de findenê. Vanê, selamê Alê Pasayî serê çimonê ma ser o. Ci rê vace ke ma îcarê pasayî rusnenîme ci rê. Waştena ma ci ra awa ke, mineta ma ci ra awa ke, Ala Pasa qarîsê ma mebo. Keneke gerena yena lê ostorê xo Alî Pasayî. A roze îca de areşîna ra. Roza bîne sêr kena ke devê pîlî hawo îcar bar kerdo do devo, bar kerdê girotê anê. Keneke îcar devo ra gêna, kewran kena raye. Siro ke raye ra êna, rastê perrê kena sayê perîyo bena. Bena çewt, bena çewt ke perrî herd ra gêna, kena porê xo ver ra. Ala Pasa vano, wayîra mi, î perrî wertê porê xo ra vece berce. Ti ke wertê porê xo ra mevece merce, serê to kuno bela. Keneke curo kena, Ala Pasay rê vana, mi nao vet eşt, ama nêercena. Hênî kila serê xo ser ra verdana. Teknena sona şuka pasayî. Pasa ki îcar vêneno, sas beno. Por xo rê vano, herî de lona çêna xo fî. Zamay nao hentayê zern û sem giroto ardo. A ki eve îya qayîl nêbena. Vana çêneka. Çend roj ki werte ra vêreno ra, kena pasayî onca sona lê pîyê xo vana, bao ti qe Hêq ra nêtersenê? Caro keneke dîna de ebe keneka zewecîna? Pasa nêzano ki se bikero na xeber ser o. Hatê ra kena xo ro sêr keno, hatê ra ki zamayî de sêr keno. Pasa nêzano ki se bikero oncîna. Fikirîno, vano na dolimi kamta burişnî, koytî ser burişnî. Vezîrê xo ani gêno, xo resneno pasayî vano, perro ki zamayî ser ra berîqîno, zê tîca perrocê sewlû dano, perrê kena sayê perîyan o. Zamayî burusni kena sayê perîyo ardene de. Ek o şî cino perîyo dest ra nêxeleşîno ra nêno. Ti asiro zamayî dest de xeleşînayî ra. Pasa na dolimi kî zamayî waceno lê xo. Ci rê vano, so wayîra o perro ki serê porrê to de, so wayîra î perrî, bîyî bîya mi rê. Keneke sona lê Alî Pasayî vana, pasa kena sayê perîyo wazeno. Ala Pasa vano, mi to rê nêva ki î perrî porê xo ra bîyî berci, serê to kuno bela. De hadê so, so pasayî rê vaci, barê lazu tey têv di, têv di hîrê asmo rê roni. Keneke nî vatena Ala Pasay ana hurîndî, bena aspar, çuki ra vecîna. Çimonê xo qapan kena, reyna kena ya ki raşteyê de girşî de vecîna. Zê raşteyê de Erzinganî girs o no raste. Dormi de kî koyê girşî benê. Alî Pasa vano, mi îta de girê de. Lazu to bîyî, seke toxim erzena hêga, hênî jü jü birisni, çarx ki, vila ki. So, eskerê kena sayê perîyawo zaf o. Hento ki zaf o zê lasêr o, nêno mordene. Waxto ki no esker bêro, ti asiro tîca Hêqî bîle nêvênay. Lazu to hênî vila ki ki no esker lazu to ser o jubînî kuyo, to mevêno. Pêro de jubînî kuyî, to mevêno. Eskerî dima kî kena sayê perîyo lengena ena. Ti ostorê aye bîyî, sere bibirni, zerrê ostorî veci. Qonaxê ostorî de xo bide wê, xo wedare. A ke amê vana ke, cinî ebe cina xo ya, perî ebe perîyayîna xo ya, bê îzna mi îta nênê, esker îta nêno. Ti kam ay na hêt ser amay? Ti amay îta, ti si bê îzin amay îta? Hêrslemîs bena. Hêrslemîs bena, jü perri dana piro, gijgelekê peda bena. Perrê didîn dana piro, hêwrî top benê, hênî top benê ki hêwrî gurrenê, perrê hîrêyîn de kî dana piro, herd û asmên beno têra, qe çîyê cayê xo de nêmaneno.